people, this is Eva TV program. My people, e don tey small when we no dey see. Today I just wan show una say the person wey be say e just dey my heart, e dey sweet me, e dey make jonu jonu inside my heart. Today, na she dey celebrate her birthday. That person, no other person, na my mother-in-law. Sweet mother, lovely mother. My yori yori, e dey shake me for my mind like a railway. I think una know so when train dey come, e go dey do person gbigigigigigi. Na so the heart dey do. So today, I say before we go start, come dey eat all the gbedu gbedu wey I do for am. I say I wan just show una. Una know say na my family, na me we dey run am together. I wan show una all the caucus, all the coin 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 wey I just do small now. As Eva TV program, una know say na everything we dey show for here. Celebration o, talk o, how people take dey live, na im we dey show for here. But today, oh, na celebration. Make I show una the food wey we wan nyama nyama for our belle. We wan take am happy for our great mama wey e add 1 year today. Abeg, my friend, make una join me, put hand together, celebrate this great birthday for am. I think una hear. Abeg, as all of una dey watch this video, abeg, make una no forget, make una leave better comment there, take wish my lovely mother-in-law happy birthday. As una dey do that, na so God go dey do una own for una. Na so e go dey add una year, dey join una own. Oya, make una join me now, make I show una the food wey we wan put for inside our belle. Una see this one, na roasted potato. You see this one, na the roasted meat, that is beef. I do am for grill for outside because I no fit dey show all. You see this one, na our plantain now. That, I fry the plantain, na im be this one. This one, as you can see, na the sauce wey we wan take walaki. Una go see am na the fish now. This one na the roasted fish wey I do. Una know na to dey show everybody as we take dey run am, e go too take time, na im make am. This one na the roasted flat beef wey I do, which Italian dey call am bistecca. While this one na plantain o wey I roast o, na im be this. Una know this one na bole for Nigeria, na im be that one. While this one na the salad wey we wan take arrange the food for our belle. So na im be this, my people. Make una follow up, make una join me. You know say better thing na im people suppose to dey clap hand put, no be evil thing. So una see all the food, na this one I wan chop o. Una know say e don tey when we don chop this kind food, dem no wan show their face o. Una know social media na only me dem say I go dey put my face. The rest say dem no wan show their face. Maybe one day dem go show their face. My friend, I love all of una, eh? The summer dey really hot o. Make una stay well, eh? As una dey watch am, na so God go dey do una own for una. Thank you and God bless.